My grandfather came from Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Oedd fy nhaid i'n dod o Glasgow. Learning a language is difficult. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. They won't be ready. Fydden nhw ddim yn barod. Fydden nhw ddim yn barod. Fydden nhw ddim yn barod. Where did you live in 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Lle oeddech chi'n byw yn 2001? Will Barrow understand? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? Fydd Barrow'n deall? I didn't like history when I was in school. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. O'n i ddim yn licio hanes pan o'n i'n yr ysgol. Will everybody be able to pay? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? Fydd pawb yn gallu talu? Bob doesn't know. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Dydy Bob ddim yn gwybod. Will it rain? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? Fydd hi'n bwrw glaw? Is it raining? Or, does it rain? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? Ydy hi'n glawio? It would be great. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. I wouldn't like to be a butcher. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Swn i ddim yn licio bod yn gigydd. Where would you like to eat? Lle fysa ti'n licio bwyta? Lle fysa ti'n licio bwyta? Lle fysa ti'n licio bwyta? They wouldn't laugh. Allan nhw ddim yn chwerthin. Allan nhw ddim yn chwerthin. Allan nhw ddim yn chwerthin. What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? What should I do? Be ddylwn i wneud? Be ddylwn i wneud? Be ddylwn i wneud? You shouldn't be here. Ddylet ti ddim bod yma. Ddylet ti ddim bod yma. Ddylet ti ddim bod yma. Where should I put the money? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres? I slept in the graveyard. Gysges i yn y fynwent. Gysges i yn y fynwent. Gysges i yn y fynwent. Take off your jumper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Can I take a message? Alla i gymryd neges? Alla i gymryd neges? Alla i gymryd neges? The pub went on fire. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân. Aeth y dafarn ar dân. I'll see you when I'll see you. Wela i di pan wela i di. Wela i di pan wela i di. Wela i di pan wela i di. What did they have for Christmas? Be gaethon nhw i Dolig? Be gaethon nhw i Dolig? Be gaethon nhw i Dolig? Give blood and eat carrots. Rhowch waed a bitwch foron. Rhowch waed a bitwch foron. Rhowch waed a bitwch foron. Are there oak trees around? Oes 'na goed derw o gwmpas? Oes 'na goed derw o gwmpas? Oes 'na goed derw o gwmpas? The king doesn't have money. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Does gan y brenin ddim pres. Must you? Or, must we? Or, must I? Or, does one have to? Yes. Oes rhaid? Oes. Oes rhaid? Oes. Oes rhaid? Oes. There is nobody in my bed. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. Does 'na neb yn fy ngwely i. I have a goldfish called Sigmund. Mae gen i bysgodyn aur o'r enw Sigmund. Mae gen i bysgodyn aur o'r enw Sigmund. Mae gen i bysgodyn aur o'r enw Sigmund. She has bruised her leg. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. Mae hi 'di cleisio'i choes. Everybody would have helped. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. Fysa pawb wedi helpu. Will they have eaten? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Fydden nhw wedi bwyta? Have you had breakfast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? Ti 'di cael brecwast? They hadn't noticed. Doedden nhw ddim wedi sylwi. Doedden nhw ddim wedi sylwi. Doedden nhw ddim wedi sylwi. Did you switch off the television? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Did someone else see the shark? Nath rhywun arall gweld y siarc? Nath rhywun arall gweld y siarc? Nath rhywun arall gweld y siarc? How much did you pay for the cake? £1. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. Faint nes di dalu am y gacen? Punt. No one understood the joke. Nath neb ddeall y jôc. Nath neb ddeall y jôc. Nath neb ddeall y jôc. I was born in Egypt. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. She doesn't want to be heard. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? How is plastic made? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? How fast is she? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? Mr. Kaplan is shorter than Mr. Thornhill. Mae Mr Kaplan yn fyrrach na Mr Thornhill. Mae Mr Kaplan yn fyrrach na Mr Thornhill. Mae Mr Kaplan yn fyrrach na Mr Thornhill. She is not as rich as her father. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. He is the tallest in the family. Fo 'di'r tala yn y teulu. Fo 'di'r tala yn y teulu. Fo 'di'r tala yn y teulu. Is Brittany bigger than Cornwall? Yes. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Is Mina Burana's car as colorful as Presley's rainbow? No. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Was Castro's fiddle smaller than Reinhardt's banjo? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? I don't think that she is ready. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. Dwi ddim yn meddwl bod hi'n barod. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. I know that you know. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. Dwi'n gwybod bod ti'n gwybod. I thought that the hotel would be cheaper. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. O'n i'n meddwl bysa'r gwesty'n rhatach. I didn't know that he worked for the CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. Do'n i ddim yn gwybod fod o'n gweithio i'r CIA. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. No one believes that I can fly. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. Does neb yn credu bo fi'n gallu hedfan. We know that they know that you know that I know that you know. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. I know a cucumber that is afraid of cats. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Dwi'n nabod ciwcymbyr sy'n ofni cathod. Do you know someone that can play the harp? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Wyt ti'n nabod rhywun sy'n gallu canu'r delyn? Do you want to speak to someone that speaks Welsh? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? Dach chi isio siarad â rhywun sy'n siarad Cymraeg? I know that you know someone that knows the Queen. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. Dwi'n gwybod bod chi'n nabod rhywun sy'n nabod y frenhines. Don't tell anyone. Paid â dweud wrth neb. Paid â dweud wrth neb. Paid â dweud wrth neb. Have you looked at the car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Wyt ti wedi edrych ar y car? Go to the vet and ask him. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. Cer at y milfeddyg a gofyn iddo fo. We forgot to thank her. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Anghofion ni ddiolch iddi hi. Do you dream of her sometimes? Yes, every night. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. Wyt ti'n breuddwydio amdani hi weithiau? Ydw, bob nos. What's wrong with the dogs? Why are they barking? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Will you stop? Nei di stopio? Nei di stopio? Nei di stopio? Someone will come and help, I am sure. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. They won't shoot. Nawn nhw ddim saethu. Nawn nhw ddim saethu. Nawn nhw ddim saethu. I'll contact you in the near future. Na i gysylltu â chi yn y dyfodol agos. Na i gysylltu â chi yn y dyfodol agos. Na i gysylltu â chi yn y dyfodol agos. Will you sit down, please? Wnewch chi eistedd os gwelwch yn dda? Wnewch chi eistedd os gwelwch yn dda? Wnewch chi eistedd os gwelwch yn dda? I've hurt my leg. Dwi 'di brifo 'nghoes. Dwi 'di brifo 'nghoes. Dwi 'di brifo 'nghoes. There is something in your eye. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Where are his teeth? Lle mae ddannadd o? Lle mae ddannadd o? Lle mae ddannadd o? I love you. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. Dwi'n dy garu di. I don't understand her. Her accent is too strong. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae hacen hi'n rhy gry. I don't understand him. His accent is too strong. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Is there a car outside? Yes. Is the car black? Yes. Is it Akaz's car? Yes. Oes 'na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car Acas ydy o? Ia. Oes 'na gar tu allan? Oes. Ydy'r car yn ddu? Ydy. Car Acas ydy o? Ia. Did it rain yesterday? No. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. May I have a rose, please? Yes. Ga i rosyn, plîs? Cei. Ga i rosyn, plîs? Cei. Ga i rosyn, plîs? Cei. Will you be busy tomorrow? No. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Fyddi di'n brysur fory? Na fydda. Was it them? Yes. Nhw oedd o. Ia. Nhw oedd o. Ia. Nhw oedd o. Ia. Were you sleeping? Yes. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Oeddet ti'n cysgu? Oeddwn. Would you like to learn the bassoon? Yes. Fysa ti'n licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti'n licio dysgu'r basŵn? Byswn. Fysa ti'n licio dysgu'r basŵn? Byswn. Is the surgeon wearing his gloves? Yes. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Ydy'r llawfeddyg yn gwisgo ei fenig? Ydy. Has someone been here today? No. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Oes rhywun wedi bod yma heddiw? Naddo. Can the size of the helicopter be a problem? Yes. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Ydy maint yr hofrennydd yn gallu bod yn broblem? Ydy. Is it a virus? No. Firws ydy o. Naci. Firws ydy o. Naci. Firws ydy o. Naci. Does the ceiling have to be so low? Yes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Oes rhaid i'r nenfwd fod mor isel? Oes. Should we use Gibson's honey? Yes. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Ddylen ni ddefnyddio Mel Gibson? Dylech. Will the children listen to her? Yes. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Must she wear a wig? Yes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Oes rhaid iddi hi wisgo wig? Oes. Was her sister playing in the quarry? No. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. Oedd ei chwaer hi'n chwarae yn y chwarel? Nag oedd. May I have more beer, please? No. Ga i fwy o gwrw, plîs? Nachi. Ga i fwy o gwrw, plîs? Nachi. Ga i fwy o gwrw, plîs? Nachi.